Salamiah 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 Mamma mia, questa è l'ostevole, con la mia Mamma mia, canta mai tare Romania è la mia Romania è la mia Romania è la mia Romania è la mia Mamma mia, canta mai tare Mamma mia, canta mai tare Mamma mia, canta mai tare Ma vine con Moș Craciun Care era con Moș Craciun? Era poezia ta con Moș Craciun Zici poezia con Moș Craciun Ma èPass Youtube No Moș Craciun Pocings germ C'è l' disappointment la questa è l'a a vedere un po' ansi